Magaran yang yak dari yak ya. Yak dari yak ya. Yak dari yak ya. An sama ni pun lagi. Yak dari yak ya. Tam nai. Tam nai. Swkal sabo eba swkal tode tong thangnai salo chakrajak nondorani deborma swkal nei butharjakmani chung jotono saimano bo kubui de swkal wngkhana tinini o video o swkal tode tong tei swkal sabo abo kaini singmungno ang norokni thanio se yaphari rekha norok comment khlaiwi norokni buchimungno answer di tamo khe tini ang o video o a chakrajak nondorani deborma thwimani twiwi kisa ani wansukma share khlainai. Point 1 Swkal tongthon eba kwrwithong superstition hinmani kaisa tongo kusongskar eba superstition poito khlainai rok kwbangmano borok kahamno swkal hinui agini jorao butharka a kok kubui ang swkal kwrwi hinui samakokya phia o kok belai kubui baksa borok kaham soi swkal wngyano no swkal hinui butharjakha wngwi mano baksa kubui no swkal but kwbang kok borok kaham butharjago soi swkal rok hingke busi butharjakmani kom o kok bo kubui mairum khoknai manjakya gunda khoknai manjago mahai swkal ke butharjakya borok kaham ke butharjakha abo haibo kwbangmano patimung wngkha lukurok wansukdi chakrajak nondorani deborma kubui de swkal wngwi butharjakkhana ani wansukma tei hinkhe angle asak swkal ni poito khlaimania. Point number 2 swkal butharlaimani o tei kaisa karon tongo borok jefru khorokjasuk bai kena eba sotru wnglaio chini tipra sarokni tongmungo a jolima borokno punishment nanani bagui swkal majra berlaio o chaifano a borok bai sotru wngkhe bono swkal majra bero eba mungsasuk karonni bagui naislerma borokno swkal majra berlaio oko kubui phia chakrajak nondorani deborma thwimani uklogo omo hai karon tongo hinui ang samakokya. Point number 3 Jeng saimankha o bukhuk wngkha kolopjaknai bini bagui no tini o chakrajak nondorani deborma butharjaknani nangkha o bukhukno majra berma kokya tamo khe singmung lokuni thanio jodi no je swkal o bukhukno kolopkha a kolopnai swkal kuno dino angno kolobo angno nosto khlaio hinui goda gosino thikno swkal kolopjakmani kubui wngwi mano haipano a kolopnai swkal kuno dino nijini sinimung gosiwida tongno sikok kuno dino ang sikok hinui goda gosiba do chakrajak nondorani deborma thikno swkal wngwi tongkhe bo asakse kirima kwrwi kolobui ang nondorani hinui gosiwi tongo hinkhe bono naharwi jefru swnglaio jefru gosidi hinui sao apuro bo tamni bagui gosiragya kolopfuru se gosi tongmano hinkhe rielo jefru swngjago bo gosinani tamle tongba kolobui gosima khe tamo rielo face to face gosima khe tamo bo kolobui se gosi tongmano hinkhe rielo gosi apano bini bagui risk wngya deba o sungmung ano belai khano confuse khlaika tei ang bono 10% pano swkal hinui wansukman liya abo misunderstanding wngwi bo butharjagwi mano hinui ang poito khlaio. Point number 4 swkal chongwi butharjakmani tei kaisa karon tongwi mano abo wngkha je borok kwrwi bigra takhuk bukhuk kwrwi borok no swkal majra berjak phun kogono tongo khorogo thok kwrwi khe swkal rwngthotok ogo mai kwrwi khe sikok wngthotok kechen nugui bo baksa majra berjago swkal hinui haipano tini ang samakokya je o bukhuk nondorani deborma bo swkal majra berjakmani omo karon tongo hinui ke omorokno 4ta point eba karon wngwi mano mungsa point nawi kwbangma borok kaham swkal hinui butharjagwi tongmani ang omo chakrajak nondorani deborma bo o 4ta point ni bisingtwi no butharjaka hinui 100% confident ke samakokya tamo khe wngwi mano hunma koksi hinkhe swkal kolopjaknai bukhukni bucho samani thaisa kokna ang reply rwnani muchungkha bo sao o nondorani swkal swngjak buru gosiliya phia sak jefru pal bai nung swkalno hamyano thik khlai rwdi omo haike swngjak buru ang thwinapano gosio nei sakno gosika tei ang swkalya hinui tei thwina hinui sawi nogo thangka hinui bo se thwina hinui sak gosiwi tongo bo thwimani tamni case riba bo suicide phano wngwi thwikana hinui sao oke bo suicide phano wngwi thwithung eba bui phano butharthung eba sak phano thwina gosithung but boto swkal hinui sakno rielo gosiya khunable je kolopjaknai ni kokno khnawi se bono to swkal hinui chonglai khunable hinkhe bono swkalyano swkal hinui pal bai tabrok sibrok khai kutukjagwi swngjak kheba
lachijagui phano thuina gosiui mano eba dukhu nangjagui phano ano buthar di hinui saui mano norok je bono dabrok sibrok khlai kutugui pal khlaiye bono hamyano hamredi thi khlairedi hinui salaimani bo suicide khaibo eba butharjagui thibo norokni sakao no majra sokpainai ta tamni hunke norok bono ringui pal khe hamya thi khaidi saya swkang no bo sak no suicide khlainai eba ang thuinai ano buthardi omahai to saya khuna bele bo je swkal no ongkha ni norokni thani tamo puruk tongba bono swkal ni se puruk reui manya hunke o kolopjaknai bukhukke tamni bo mental hinjak phuruo ano puruk phunuk di ni sanka je o swkal ni bwsaibe sajak phuruo o bukhuk tamo sak khanawi naidi ang mental ko gaba phumta ang poborda nang mental da ani wansukmawo o swkal kolopjakmani kubui wngui mano but joto jeng je nukmani jotono swkal kolopjakmani ya a kokno bo saimana nango baksa kolopjakmani bo tongo haipano baksa acting nai bo tongo tei baksa hingke mentally health issue bo tongo je mentally health issue rokno ang acting ni samakokya jeng je pro belai kheno lombo apro rogo bo jeng mlang klang ngei imang hairokno go tei kokobor sau abo science agree khlayo jeng sak hamya eba depression eba anxiety ingpro rogo kobor hai ngei kokobor sau onek borok hamjakma chala manya ngei eba hamjakma buri manya ngei eba family problem ni bagai eba mungsasa karon ni bagai depression ungmani bagai kobor ungo omo hairok bongo omorok jotono de swkal bai khlaijakmani ongkhaba paithago ang sanamo chungo o swkal kolopjaknai bukhuk thikno swkal phano kolopjagui mano eba mentally health issue ongui mano eba mungsasa karon ongui mano ti a thuinai chakrajak nondorani deborma bo swkal ya bongui mano pia baksa borok bono swkal nibo wansugui mano tamo khe kaham ke salaye eba police to boi eba bichar khlailai pailai khangke chakhamon abo haike phatcha action na oi phatcha buthar laimani belai kheno ang chajagliya abo haike boi bono buthari paimani abo belai kheno chayao thangka ke asuk no norok ni wansuk mano bo norok comment khlai sadi tei o video no norok share khlai rodi jotono kaham kurung tongdi hambai।